Poučeval vas bom zgodovino 4 leta in gleda vaše bele fise. Prosim, da me kličete po nazivu, je to jasno? Je to jasno? Jasno. Jasno kaj? Jasno, gospod profesor. Poslušajte ta vic. Je bil en medved. Ne, je bil en jež, pa je jedel hruško. Pa pride mi medved, pa reče, kaj pa ti ješ? Pa reče jež, kaj pa ti medved. Ja. Ti, pospravi barvice z mize, zgodovina je črno pepe. Vi mulci mislite, da ste neki ful visok, vam mamica vse kupujejo. Brez francoske revolucije je leta... Bedaki! 14.7.1789 datum, ki si ga morate za smer zapomniti. Takrat je Robespierre... Kaj sem se na to šolo opisal? Ti, pred tablo! Obnaša se zelo grdo. 20 sklec. Takoj! Na čevlja! Bog ti je dal zobe, da lahko jezik držiš za njimi. Ali pa ta, kaj je ironija? Da si že je sred puščal, pa imaš vodo v kolenu. Ja. Zdaj pa zbaš svojo debelo rit nazaj na tvoj stol. Moj rad, da ste prišla s trganimi hlačami. To je totalno nespodobno. A sploh veš, kaj pravijo za dekleta s trganimi hlačami na kolenih? Da so veliko na kolenih. Je to jasno? Jasno. Jasno kaj? Jasno, gospod. Profesor. Haso gre v Avstralijo. Pa ga vpraša mujo, kako je bilo, če je videl kenguruja. Pa reče Haso, ja, riba ka riba. Ja. Lahko grem? Rok, mudi se mi, veš? No. Hvala. Robespierre je v francosko revolucijo prinesel položnice. Je dober? Kaj pa ti to? Ja, položnice sem prinesel za dijake, da nekaj glače. Položnice, že prvi dan. Ja, smo prišli. Ja, dragi dijaki, kaj ste pa tako bledi in prestrašeni? A ti rata? Radi so kaj bi rad. Zmerno se počasi. Pa gremo. People relax, everybody. See the temperature needs to drop. So it is, so it goes. Can you overthrow the fire when it's burning hot? No, on demand for your entertainment. No one's left stand in line. Are you content with the wet cement? A boulevard star with your hands stuck inside. Sometimes a little means a little too much. And when it comes to lyrics, yes, I wonder how much. I'll never be a rock star, just a star from the rock, hoping that I never get old. Everybody singing. In on the left side, in on the right side. Until everyone was singing. What's the latest fashion statement? Might not be a statement at all. So it is, so it goes. You see, the higher that you get, the further you may fall.